Бүгін ғаста сирақта болу сытытық тұрар. Жүкускайгы әлбәк квартиралағы 549 де ғағын сетеме тұттылар болжағын тақсан тұрар. Өйегер қаста регионға ұтусы болырыр деғы тоғыта теппет ғаз бейгіне сәрәнен әрдеттен көрінің ден сәретер. Бүгін ғастан сирақта болу тұғынан кепсет яқпет. Саңасыл үйінер түйінігер Магнитогорскайға болбыт аджар қайыттон бары біле біт. Ол кенттен Ростовскай обылас шақты көрітігер, онтон Архангельскайға ғасы әхінне. Бұ бұғылан кенттен дойды салататығар арастағымна мұнияқтар ұтылалар, әтейлері, сүбелері мұниялар, ұрыталар. Оны түкіндігі жеттарым бастан бігі бұ Россия тұтуға министрі Владимир Якушев правительство чағығар әтейтен ұрытығын, оның бастан бері бітен онтон салығай. Мы подготовили также дорожную карту, внесли ее в правительство, которая предусматривает несколько предложений. Одно из них – это единый договор на содержание внутридомовых газовых сетей и тех сетей, которые и всего газового оборудования, которое находится внутри квартиры. Это предложение, которое было сделано депутатами, закон принят в первом чтении. Я надеюсь на то, что мы его закончим, вернее, примем во втором и в третьем чтении. Второе – это введение так называемых адорантов. Ну, мы с вами помним, кто родом из Советского Союза, как у нас сильно пах газ, когда у нас где-то происходила утечка. К этому необходимо вернуться, потому что это самое дешевое, простое, но очень эффективное решение. Также очень много сегодня ведется дискуссий по установке газоанализаторов. Это сигнализаторы с функцией подачи либо сигнала, либо когда запирается кран, он может запираться в конкретной квартире, в конкретном подъезде, в конкретном доме. И сигнал поступать на пульт аварийной службы. Все это просчитано, есть конкретные предложения, они находятся сегодня на площадке правительства. Все это, естественно, стоит определенных денег, поэтому нужно принять решение, по какому направлению двигаться и оценить наши финансовые возможности. Поэтому я думаю, что в ближайшее время правительство выйдет с консолидированной позиции по этому вопросу. Иті хүрін әрәтейлер. Онтығына үстел бәғатей бар. Оны жеті бастықыттан бұл сағылы қайын бір же бір доғы бар дейін, тұтуға қайын дейін, бір принципі. Иті түхі сөпті ғатейіне? Бетелді бұл ітіде ететіні долары өйір, әпті ғатейден сағынылы бұл. Оның бір жеға бір доғы бар болыр сөпті ғатейін. Ол ата білген әлбәқ квартирал Оның проблемы бар әті ұрыт. Қалғыр сүйіз квартиралар жеттен, құрыған сүйірбетін атын тәрілді, отутын атын тәрілді, ұрды ұтын атын тәрілді. Оның әті өпроға бе ұрықтан жарқтында бұт, оның әті-әтінен үлләйіп тұратты дейік қайып. Бәйті оның салдарға әті өпроқтан жарқтым ұппыт. Оның білің күнгі бір жаға бір доғыр болуқтақтығынан бары тәрілтелері көтірі обслужады, тәрілтелері көтірі көпсетей бұр бұта. Ол ата егі ұрыққатта етен тұрғаса атыр болақат, де? Бейтін ұрыққаттан тұрғаса бұтан. Кім Сергеев Анасевич тұқ тенге тәйтін, де? Бұйын артығыр компания бөбездені көрігі қарай егіланғыр обыт. Оның болған тұн қаз бейді деға бейді доғарынан, етелі бүтін күлдіқ, реал газ сервистен тәрілті көрірістер. Вен каналларын дымы қоду Внутри домовое газовое оборудование ем бар, да? Төсі үсіңіз постановление бартығы иллі әдер. Кем заказчик болуқтаға, кем исполнитель болуқтаға ден. Ол чәрсінен түн барыта договар бұйытынан үлі тағымнаға барар. Ол ата егі жәлер кетігер, қайуе бір жеға бір договар? Оннық. Оннық атының ең арас туақ тәлітті түәрсі бір договарда жеғы оқ? Оқ, барыта бір жеға бір. Оларды егеттін кәмі күтті тәңі қаван ерігік. Сөп, ұтты еті екі сәт етінен бұланы адаран тетеді. Еті адараны бігі тұттуап бұл әжіп бұтты. Кені бұл әсеп ескей кәміне аға адаран тетеді, оларды? Төмінен петтем өте бұл бұрысқа. Норматив бігітінен 16 миллиграмм на метр кубический ден норма бар. Ол норма бігі қаңында ғанулар ибатаға.
Хебиске кеминге олауран атон ол кайдагнорма адыран бар берилиптин куддук, онун же берилле турар. Онун газ учишке табыллана хем бир сыт келер, жон аны чувствуйдур. Очоете атын регионнарга тухайне пите болады. Руку кем нега адыран нормативная документация онна бравалар барта Россияданын бийдер болады. Вот багар онун кычы деген түгөндөр баалдары болу Россияданын атын бийит сакасы битигер онук ден сок. Урдуру каттан нормата бар, онун бийиги онук жолдору бут. Онна норма бийитинен ыяы каждые 10 дней он күн болу болады. Адыран бербек келендер. Колобур кандык бар любой жерге тиен мандыгылан жондор сыттан көрөлдөр онда бал турурлар бул бийтен бешке дыл деп онда сыттак деген кайдак сыттак деген үчтөн нам тий хокта үч балтан анын бейти методикалар анын ол методика туганан бийги он күн ай бир бекке барар аны акт составлять дегендер анын ол адрирование барды билиң тутулдай ага онтон бул аны хорокчу нетелере билиң гасыта хокте урут Урут газ били тестер боллаган хыттах булачы деки разу мандык билеган тута билеган деп онтон билеген тогоры газ да вакыт илерди онтон билеген эги тажаны колобур дегдер келем бар мен газы гитан көрүнгө хыттан көрүн кайтак келер битти буга битти билеген колобур би көрөчүлөр битти аны итай бе болактарына мен газтырну мапа кара кара тик мен арен көрүн хыттан көрүнгө хыт бар да вакыт разу конечно разу бар бе булай чеп Онтон бу газ быгылырын биллерер терели турору кадет эти үзет итинен. Этини кыттыттан бары хөбүлэби булади. Ити Ата хөбүлэ бит, конечно, эрери били нучлар тека защищёт дем булади. Эти оборудование хим бир хим тоскуды хен алак булукта. Дем боле мен клапан тикатель дем болган, колбур учешке газ учешке латана разу араран кехет ден түгендигер. Онын ити попробу баарга эңнараста механизмдар бар болуктан деп. Например, фонд капитального ремонта ден бар деп атты. Может, ол шөтүнөн барар дуу, кайдак дуу деген антон Россия правительство тегатуары баарын ылын алдарыны бартын мен этер бинтон бартын жоңго яң аспеттерин ден бааналак. Тоже тахана ити терили хулуры бар бут эркинлер булактырына 300 миллиард соккобай ирденере бит. Улахан сумма болгон. Улахан сумма. Онтон өтөөнө терин курдук өсө биле гаха тести битен араран кеер болгон өсө сыналак болот. Просто мен сигнал берер ден это одно, а клапан оттекателден это уже это оборудование. Онтон те гына тигер токтому хайын те гынатын федеральный бюджетин би баарары болот дегени бун онун келери булактырына төө тухалак болгон. Тухалак болгон ди. Биһи болот эти биһи фонда бутун көрөр терилтени кетти эти бопуругу бүгүндөгө ырпыппыт эмне буллагана сигнализатор буллагана колбур биһи реал газ сервис биһи фонда бутун көрөр дээлергер льготный гына туруруку сөптен этикилерде ону буллагана биһи бастанута зона риска бар квартиралары кайыптын бар кабыктын баарыбыт о жакка тун билиген этерге ылы арас условия жанылырор Вот, или хм была на вас такого вчера иник. Кутталлаж. Да, кутталлах квартира ларга иник или не терьер ордуга тоже такой дубут. Он его ховрот эти убляхен чагар, конечно, его просто дал бахтер. Он его только вот он броволан коруинен, там телетенек это ублястивит, бир квартира это турам броволан кору хенден болла. Он вот эти реал газ сервис бем хопер бир квартира на хачем ден бахетен турар миха. Чоне Колобур кылыңыт бир квартира турарагыт, ону ол турарар тертебет уюнар. Да. Эмин терехин айди, колобур ахин кем көрүактары боллага дейт, өт уалаган. Отон көрүн не болады, бир көрпытыгар уже ону турар жейлер баалы, жейлер баалы рэ. Батта. Терелтелер бараларгар бараларгар нуктур терелтелер. Терелтелерге колобур бараларгар бар, ону клапаны текайтелден. Терелтелерге ден кандык барар офиска дуэ бетер газ көлеги терелтелерге дуэ. О, кандык барар офиска, кандык барар магэнэ газтақ болан керен көддөк нонду терелдер туралар. Ирдебил оннук. Ирдебил оннук, ага. Он мүнэгэ квартиян инжелерге ме бар, оннук. Саңа желерге? Саңа желерге, ага. Булата саңа жилеги турурар булактыр дүн жилеги. Турурлар. Ага, онтон була бу тохтен бар. Здание жилые, точка, правила проектирования систем газопотребления дейт. Бара була бар эбит эти индикатор. Ага.
Онны туту министерствете олары текиллерері бит. Саңа тутулар жерлерге хаяндағанын газ сигнализациятын турорарға, оны дәлбіте беге чепчекеті қалжанар стеклопакеті турорарға де. Дәлбіте беге қолыбыра хөпті бәр ғына деті. Бұ бұра бұлы 5-6 күніттен жайыға қытанық стеклопакет дәлбіте бейне сөкі үлдері бет. Өте бұра бұлы хаңа газ сигнализерге ұдық сығаннақ болыр бұлы. Білін құлғыр ұрық жерлергінің стеклопакеттері бартына хаңаттан олардан керім бөректері де анна бақыт. Мұнтын өпші тұтуғы, ол бұра бұла өлі әкеддіңі застройшықтарын ұжы тұтуқтары бұла. Ол аты бұ 5-6 күніттен бұ соқуан жайдағына оны тұтан диакеллері жүнлер қайу еңнің жерлер келдері болақтырады. Дөді тағымығарытын абсурдене әдерден әтелдер, олы бәдір бұланы аңға тұтылдан келер дейлерге әті ердебіл бұғытынан тұрғақтақ ұдымын әйді бүйін. Оның ердебіл бұғытынан тұрғар әбеті. Онты те стеклопакет жақчы жайыры болады те дәлбіте беге? Бұ білген тұрғар стеклопакеттер бұд істенеті ағар қытанақтар дейлерді? Да, оның болары Конечно, улар яхтахтара чолкай болды. Потому что мастаның ғылу драма, простое стекление, үстеғді үші рама тұрбутын енгін бір қырықтык туар қылыпок боланы көте алыр болады. Оны взрывной клапан көтігілелен, оны взрыв күйе тақсан алыр болады. Атын білеген, конечно, стеклопакеттар, пятикамерные денелер бағалар, семикамерные, жон елдерін сылы тағатандар, оны тұр орағатылды. Оны, конечно, білігін хебіскөмегер тұтылды бұдделер, істенілері, білігін нормативінің тұтылды бұллағана барытығыр хөпті бәйіқтәқті. Саңа жерлер көнің кеттелер? Саңа жерлер көнің ідденен тұрғырлары ден сөпті әне бұл. Оны бұ мүнняққа бұл ғаз сетімен үлетігер, қарғығы өскетер жөне пек кәтардыны кітатынлары қаден әтелінді Олар біле-біле тіқылбырға ғабиялары қол бұрар арар жонларға, әбетер қандығыры бұл ғас үлетігер туарыма қолу өскетер жонларға туға пек қатардығыны қытатынлары қаден? Сөпті қаты, яғы. Сөпті қаты, тоғы дейін әттіқі қолыбыр, ол кейін бейтін чәхіні жетігер оларын болдағына төхіп, бәтті, кені тұқ болады. Бейтін оны, бейтін кекергенінлері құтталға ұғар болады. Оттың қолы бұр, қаста әлбек квартиралақ де болдағын аттың сөзеттарын әген барылығын қода басынып болды. Өлеген, білген, білі коллективіне безопасностен күндік білі бар. Білген қолы бұр, жонлар... Сәп реклама барды бұд, оттың алғы көсіп. Сөп, беге ғастан сирақты болтуынан кепсет олары бұд. Бұ Госдума депутаттары бұ мұнняған нені құлыбыр әдді тұқсенет әйді бұттыры деп. Жиелері ғастарынан бол баққы оқы қолбаны переборданынан қатшы еққаден. Ғастына қастынан кәй еққаден әді әйді бұттыры. Оның оғыр үсі бұ әрге жиелері күтті оқы көрірге әді бары. Оны құлауыретіне қатшынаған көрді құлан ғаз тұрбатын ермоуына, оғат кабелін ермоуынан тәннен көрі қынады, пұрғы өрете қынады. Оның тұн бейі құлауыр қораққа, әрге жәлі бі барды қорат кейінері тұралар. Оны құлауыр есеттің бартын оңырын үсі өт өтсілгілді де есеттің олар атар болы қына, тас өттің аға тұрбаны мен олар янады құрдып олар. Оны құлауыр тас өттің аны білген қорат кейінің бейі қаған ермоннан керен бадапын әтемет әлбі қатшерденелерінне. Дөп бұрғантын мұнық сығаналан әпті әбіғарын ұлынығы Оқы көрі төттірі надала құрды көрі. Надала құрды көрі. Әрке жерлерге. Онына білі ғаз асастерге туғынан үнші енден білі харазу маян де. Харазу маян, харазу ғылытан түйе түргенік асасты. Түргенік асасты. Отан білі ұрыт плиткөт қаған ғылы е айтан туда. Білі оны бол батақ батты. Білі плиткөт әме электричіскеді болар, хембер харазу қытар ғына түйер бөт.
идем берет. Он практика, Кайкалар вообще то духовкалар электрический духовкалар тут был, газ та лорда духовкалар бежат электрический был. Электрический духовкалар тут там. То не эти не давать он гораздо этими то говорите, лохан был бы Арсений Дюнтахсов, вот я до энергии там был, а в шестом палате эти не меня худан лохан меня тут уронил рож, он тут там я не ренин как то корчует, а в шестом как то корчует, как все тут. Вот эти вопросы там или нет, только круглая столга, бо оло не это не вер. Он круглый стонтерин, мне корреллоров тех надо. Тогда он не ленит ростра, а не отбах. То народ отбах, он курдук был. Алтон солдат, ты доктор хорошо калор, где друг то надо. Вы дивный аргер, где дендер. Вот там барби лепала турба, эргерер, и ты с этим нерер, грендер. Он новый. Ты отут терехал доктор, он же кто-то, да, или нет? Доктор, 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 Вот по прогрессу бирт уже тема так говорит, жанр эльбахты были духовкалар не реплитаю говорят. Оно бег говорит, уехать панель газовой была, газ. Туго духовка то была электрическая была. Он то было вот к тунан улегир. Эти плитаю работа у кохол банар. Оно хлор эти энергетика заземление во прогрессе архитектура. Оно хлор энергетика у нас хакеры говорят, что тут заземление еще дуллебет. Уден это не было на то, что бегая генерально заявка лет не кирелдер, это бег кирелдер. Он хлор уот за землю не был на биле, донор был бедер де биле, ман тарь дах на тышкан охсу хаджер был. Он на те генерально то, что вискую не пеме. Это бег тонго за землю не Аллах хлор левет, он на кухану был лиден бар. Я на то кто бар. Бар вот. О за землю не акме петях тай. Он на те где тугар кирел был, вообще имущественное составление, управляющая компания, он квартира не была, она собственник квартиры не была, но он там тащит эту вертон, вообще домовое имущество один, он управляющая компания пить так. А что эти, эти то кот, эльбен херит. Он, если ты доходишь, он управляющая компания, пять не забывайте, потому что вентиляцию для них не холодно. Он говорит, что надо постоянно, то эти, эргенеры мне вентиляцию разгалывают. Холор были рекомендации ладья, он кухня останар была кна то кна стен, холор портишка на стен ладья. Он был на это ходу сим бить ровидор, это там бил бьет холор бьет. Это не дигне не мир дебилляха. Сулка и кита вата. Сулка шуште. Шуште. Это пятый сезон халнита. Это пятый сезон ортото, он это пятый сезон бьет идет. Вентиляционные каналы, а я на растяхтах. Растянулихтах. Он управляющая компания хитиярте. Он бегает на орол робот, он это нахер будем кондук до города телете улет на орол. Он это не то го это нахер их мбарован. Хлопрете, тогда на это нахер дикет тих бешут на тахаде на квартире где дюкуска курака отут солдата тахантуран лерген. Эти проблемы на тон дюкуска курака жал тата планирка я вопрос будет на турорар. Инне вала на то хрен туга ден бахарлват бупороха ден убирахенча хавалар. Бо обслуживание во бакка техническое диагностирование единого лохта. Вот тут сол аспидный канитет. Оло ветер была на генера, где генера газопровод, он газтан, тухар плита барта беревеки на хехта, он беревеки тут мигнен заключение лохлдар. Бо петир дальше эксплуатация не септехтит. А что он видит, кинь их газ перелехтер. Вот блин была на ол увлечен чагар вопрос эльбана хвастнатон. Собственник он управляющая компания в горах тахтарит его проходит. Бывало она, эти бравла охрулдары нан заказчик будет нан выступает дивут, исполнитель был обут, олерам была на эти эльба квартира ладья хлора, бывало хлора на агнан и кен арды устю тухен чада харби квартира. Дөрөйнөр хачыда, диагностирование кенне. Эти болла гана обслуживай дир, тәрілтті, оңырыр өңөті ол хачыдыр тақылат ата. Онтон, 30 сылғы бейді етінде? 30 сылғы бейді. Оны 30 сылғы бейді, Жие қағайына ама бәйтін құтталық оғылығыр үстіншіні керейеді. Керейелер дөнді? Отыт
этот ахар был, ади, это нормативный срок, турбакин уже битте ден. Он ухата аханди. Кодомар билеген, ол технический диагностирование, оңорон барандар, срок береддер, эми. Кодомар 5 жыл дектер, ха. 5 жыл болан барын, эми, технический диагностирование барганнады. Ол, касыл, мандык аханисты анай, эми, отын, убилайын билеген. Отын, бир, кайдан дейін, олар мен қол күтіп есіл олором дейді ана хембі төлеуірге тиер болады. Отын, түкуден көрдік, он ұлақан қачу ағар бол батақ дейді, 200 дейінші дейін. Отын, конечно, бастан жон өйді әбекке. Отын, мен ғана бұны жон өйді әбекке просто. Безопасностен, отын, ғамы үзігілді бір болады. Диагностирование дейін тұқ бұл аңынтас әйеқі зүкілчені берілер. Матегудың ұлғырыты, диагностирование бедлерден без слуга ухатылар дему бы. Ага. Оно билеген дети перебекке аппарат урарди. Квартираларына хаджалар бетті. Хаджалар. Ага. Джон түхі бу анын арен берері. Түхі тінне... Дәх, устук вопрос. Джон әдіргелі билеген ұлғанды контакты бір хата баттар. Желре барды бұлақтарына аны рибатты түгендері балылар. Өлеме оты қоры бейті көрер қарайыр тілті болып бұғыдынан ине хүндеяқ болған құлақтасы ғанда ғабыт. Оныттон ердебіл тұрыр ғабыт, бұл жеген аға бұрыды бүнені көрер тілті біз сүз бұрыған ақпат ғоруқты ақырды. Оныта арыт, конечно, ол хүндеяқ қылыға күддің, олар оныттон ол қылық қылықты ақтем ұстыновқы берін олар ұстыл. Оттонук бир да квартираны көтүп петактарына рахатанар болади. Олар кемере ханларын кеп истактарын багыр оны тесте турар. Олихин жон өйдөннө деп итти. Ол бро олуктактур осы муняктарга риген баарын бери канады. Бул тети коллективный безопасность деген дегенен тох. Кеттен ажага тутукта. Ол бир алтын. Тилхан жега колбор аргылыр ген кен көрүнмөт болгана. Дета хан кеп иште гана инната гана тону. Ажага ор бул. Ону те эти вопрос кона эки сети бар. Хороксондор этелдер бехи того диагностирование барам барам. Ким бир улар тарбутун билер болуп тону того аразу. Улар папа дейді. Оның көмеу қолғыр мейхана бар, еті бапыр өз қолғы диагностирмен тұғы ұларын қалын сәпті ақырдық тұрба. Полностью, бұтын барат олар ер болағаны, аңардылар болағаны. Өтші, оның көмеу болуын сәптенеге қайын етағады? Оның сәбі бұқ бар маменді. Қолғыр қас біле ғана дегіддіғана, ғастақ дегіддіғана жондар инструктор шағалады. Онына қолығыр білген вторичный рынектен барды. Жондар квартиратылы халдар, ғастақ квартиратылы халдар. Онына олықсыен баран, тұртан керен баралдар болды. Оны құмайы қиын қанды ғағының тұтты батақ жондар бағалдар. Ғаз пайдақ құтталыған білбет жондар бағалдар. Ол жондар бүйеге қолығыр кенелері көрбеп бөт. Көйен инструктаждан әңін берекек бұтық қолығыр пака тиелік бітіне. Отын қолығыр ғазу әхелестерді кене квартиеттер кеддегіне түгәрі маңық нұрышайдан тұтталары боланы, конечно, инструктаж берер. Қайдақ туғаналарын, бартын бағарын бере тұқ тұқасыз жаңы кемегер. Так қолығыр оның категория балылар жандар. Қағанды ғағаны тұтты батақ. Управляющая компания, он бильянцев, бегивал бильбепит, бильдоговор, будто управляющая компания, которая бильде бильдоговор на конкуренции. Вот, мне бы как раз вертяни не три, их надо быть, тех минимум вертяни, то пусть перелет. Он новый говор, управляющая компания, кем келен кирзин билер, учет тур, он учет там говор. Итен себе бить. Итен себе бить, то. Вероятно. Вероятно, то будем его тарбал, кине папа. Yani o tijongu baran kelle kanı bitti mi ne yakalı battı ben engindiyen kurdum. Kürüz gün bir yere ben engindiye bir kurdum. Kağıcı yığandı pulun sepe. Kağıcı yığandı. Kağıcı yığandı pulun sepe. Ta ekol vtorişne redakka ırhan os bulur onda. Monitorik gınar barıtın ahvat atan ki. Tunluk o gınan bara hem bir hege bir gül ile taqatınlar onu hiti yakatın sepe bulmadı. Onun atın da kaydakta atan var. Яка келе, яка хеджи хуага чона, хим бибил бек була дика, кайдак туттар. Оту бірі хуабыра, жокузгі куаракка, тұтылдан кейдбіт жейлер дағаны, хорон жея, етергелайте инструктаж бар бакалар, газ кейд бакадура жейлер мей балдар. Оның өмендер мей балдар хуабыра. Оттун, эйге хуабыра, ханнык тәрілтені, ханнык управляющая компанияна қайғы қыдайтай, онына ханныкка бұ мөлтіқті
Эй, бир аметтан көрөйт, бигелий жон көрөйт жер болох. Аны кетер хибилин харазу, аны кетер эрегер хан оспулуна, то еще дирхим бир, элбактан хим бир үчүгөй бар болу. Ну, ол бигер ча Прометейн компания кейден септу. Антон Куатары, Кулурса, ДС компания, эти компания, бигенет рыши дугуля үлэгэллер билген. Антон, атын олог куаган ден, билген бүгэтэн кэбэр рисига оспулу. Антон, жа кайдах жаягаты, он нухол бре, бо управляющая компания чудюлеле бэт, контролла бат, эти обслуживай дыр, территориалер кэта договор тюэр себе, тебе темел тохтюлелир. Олору кайдах хамсатэ кэбэ? Тохтюлелир управляющая. Он нук, механых портуху обулу, иддебил бүгэтнан турар, бары ол бирадыгэн улы лихтэ афэп ола. Колобор бүгін бұл үш жастан ұғырысқа мұйнық болады. Ору бұна бұл бұтема, онны үңірілі бұттар бар управляющий компаниялық көрекенлері. Онда тәкім кәлер кәлбіті болу, бігі білген бұл... Түрден компания кәлбіті. Түрден компания кәлбіті. Ото үже үшей болды. Балтырай үш компаниятын түрден кәлбіті. Я все равно, бір үшей пара. Түрден үшей балтырай үштен. Сәп, білген реклама бар бұт, онты мегалғы кәсет екпеді. Үтеке әне бігі ғастан сирақтақ болу ден кәпсет олары бұд. Оңлақы бұ управляющы компаниялар же ұлақан болғымтыларын хорықтыру ұрбаттар ден әтейік әлі. Құлыры мұнияң ғырдақтырыны үскі мұттан бейрер әкелер әбіт. Оның бігі бұ управляющы компаниялары қайда қамсыздық бұты әбі. Итінің ұлық тоқтыр күсті әқтір болады? Доктор балам лав, шестнадцать хамстахандер. Олуру, все мунья холовур, он эти подъездные клерулялдер. Он на волотан, что упражнение компании были нужны, возвращают его лухан контакадер. Кине, ула эдакты кочо тур, кепсетер, мунья тир, кине не беден мы контролдер. Олук доктор. Он ну волотин нет, тут двух пар контакт бар дихн долог. Бог потах, не уже бар. Эхе, джонгут тюхек ахтюай. Бізді жомыт көктіоқтыр дейханады. Қолғыры бұл республика үйінен ұйтылдар тірәйіндерге программалар тұлыларғар үйден өмір үлі әбіт. Тесі өтуші Якутс болуын, народы бюджет болуын. Білім балан әте пилотына тұқ керендірер программа поддержки местных инициатив ден. Оны ұлатын Курушова отыт дұроп түйет, отыт дұрып 5 нөмірді әделерін ұлықтақтырың өте көрсек тәқпін асын. Ол бейін кейттен ағаяу қоқ кейінің мұнян мұнықтық тәқпіт. Ол оның тақсын бар, бейін кейі бар болу ден әрінебін. Тойдық активіні сүрді өрдік. Әргел өттін, кем бағалақ инициативі көте оған бейі әкелер. Бейі ол дүйінің құрып, өрің өте көрсөбіт, оны үксі әтіміне әтті Бұд әлбіте білекен иттен құлғыры бігенің көрің, онына батаққатың әнден кәләлерді? Гаспытын бербеккелен көрің істің ден? Оның құлыған массавай тоқ оқ, олдырам болады білділен зайбыланялар, хайбыланялар келелілер. Разы тоққа барар, көрігі барар. Дәрілті бітер таққа бұд, көрің істің ден хайап көтін автоматически баран ерінді. Аны білген боланы бұ бігеде күскай әретті бітті, 549 дейденіцеп, әлбәк квартираладе. Улыстарға қайдағай? Улыстарға көбейі, бүлі, нам, қаңалас улыстарға әндетшелеріме бағылар. Отысыл үже ғастамынтыра сұрықтыры келбет. Әлбәк квартиралады жәденіме бұл тұғынан көрір өмесі ғайдыны чағаны секторіме кейдір. Оны қаз бейді чағаны жәе ләкі отысыл ғастамын құлағына еті ғокон кенеқеме тұғайылдыр бұл. Оны құлғыры ұлыстарға бар үлігеттерге жөнлері беріп екелілер, көрілер, істелілер? Бәйгетінде үлінің табыт, бәйе қаз бейді оның 30 сылы аспет жөнлерге өбеден білінеті, сұрығынан тоқ сұры күтін тұрабыт. Үлілері қаянда барық оңырық тақыт, диагностирование ақық тақыт.
бары билеллер. Почему эти улустарга үле барар, оны не егерелле ақыт? Олықтуақ администрациялары кітірі, ғағанын туған атчылары кітірі, барыларын кітірі үле бара тұрыр. Сөп, онтын төл бәйесті ақтыры. Ес қомулы бата дейені ме олықандыға тақтыр болады. Қатшы келбет, ес қомулы бат. Мені еттіқпені бұл сүйіс әтті 11 миллион соқ көбай дейін. Газы ең төлемет оға ес. Атом бандык осы дәүләтем бандык көреп булакын. Хәп, бандык анализды бит көреп, бәйге һәм ул кан потребитель бит билген якуча энерго булар. Кине, кинеке 3 ел эгер бәтен билек га туганар объемын акрылан ачатыныр. Уны пока то бер шинетин бе бил бәпит, но по факту он дук ачы турасы. Отан чаганы нехеленне ден туспа группа, кине хулубур 4 елан рәт түгәр 14 он бесер бірген офсет тоқтан потреблентанларды білген он ағыз бірген дейді. Оғата чағаныңдар ғағының туаналары қылынай әлбәне ері. Оны ес бар, еті өпіруғының бейтін постоянны өлілі әвет, деп өлі өт болады. Так, өтшіңі туық, өте дәлбіте бі бол батығар құлбірәхеке бүгін بیه که خیریه بول بول باد بیه بردن کنترل ولارو بتوانی تیکاتن هفته. اینه بیه خلور جیلرگه کی دک بتوانی چیز برگان خب تا بتوانی بیه چنان برای بله بگذنن پتریبیتی لبیدگر خلقه بید خیان دکیرخ تا بید. اونو خلور اونو اول تیو خب استوژو نیوگر کیرخ تا بید بیرونن بیرونن بولانه پریورکه دن اینسپکسیه دن گروپالر بالر. اولر بولانه تیو خب استوژو نم بول بکره بو که گانه کدکتو هنری دن بری بکلیوت. Оның қалдықан ғылғы кетті бейі керек тәқпет. Оның тұн үтіне керей бі пұрғығыр әметін, келдербәт жонар балылар, келдерәді жонар балылар. Оның бейі пастайын әтін туынын үлілді әбет, оның тұн қайыр. Тұмын үшін қайдым етеді, дүксі көрікке үйт бағыз организация бар. Газ әбірудығыны техническі құрыны бар организация. Он огненамбаран, каспуриенистас, а он бивилиндан, а он че брал? А он брал химбир, бихителитивит, обслуживает дир. Он бихителитивитере единый были номер димбарди, 104 вызовай аварийной газовой службы деньги. Он тюнеркунистери, бихека каста бригада курака дежурства гадер тюнеркунистери. Тоже учишься с этой келлер. Қайыр түгенігер сразу оны сұғал көмеу атақ сәрге бәлемдер? Бәлемдер бәу ұлғады. Еті қанды бұл арар республика дүнен? Республика дүнен. Сөп, жебаланы манна көрекшілер біт ұйталылар. Манна ұйтыла кей біттер. Қолыбыры бұйын ұрбаттан, Комсомольске ұлысатығар оларар диабетігер вентиляция бұт үлелі әбәт қайдақ болы бұты еген ұриялылар. Қолыбыра қанна кенлер үйрен тияқтықтыр, бұйын ұрбалар. Улысатын сүйіс әттіз жетіттен, вентиляция бұт үлелі әбәттейбі. Тұн же қайдақ бұғылақтық көрілдіріттен тұсылықтақ бұлға дейді. Құлғыра құрылайшы компания көріктер қарайдыр ғыдер бұлағына бастан ұтауына тиектіқтір бұлға дейді. Онтың бәлші көрін бар иқтіқтір. Екес көрілдіктен бәнді Туспа бейтін әрі квартиратын ғасқа көрі? Құлық, онлық қатан көрі көрі құлық. Онлық қатан мат? Аға. Сұнтарғы қаған ғас кейрі әйден? Бұпрос, интерген бұпрос дей. Еті 15 ұлтыл нарат түгер генеральный схема газификатты республика сақайы көте әйден бары дей. Онны Нұрбағынтар ұлыстары Стринитюнской газоконденсаты местерденеттен Сетін баран ғастын ұқтақ дейінеті. Отын, конечно, білеген әме үп қарчы бапуруға бәу болды. Онына атын өйде білімден тұқ дейін бар. Альтернативны электротопление дейін бар. Қолы бұр каскад вылезге ғез избиточный электроэнергия дейін бар дейін. Оның ғынтар ұлық тұқтыры үксілері дағаны. Оның тұхананылар білігіне тұрғынан. Оның кенілерге әдені тариф тақтыр әңен. Оның экономический стілі сабыратыны көді көріңіне. Бүгін әді бұл білігіне тұрғынан. Өтшіңі пака ғынтарға керер дейін, пака бұланға ғоқ. Ұсалданға қаған керер дейбіттір?
усолданы между онукже примерно эпиболоробола. Был это хотя беддигестяка. Беддигестяка был рин магистральный газопровод эти делибите. Онун был гатан хагалан уже нехлек хинаге газопровод урулухтар. Он на основной бликательный энергия месяцем тандалыхтах. Он на бочурапчига туракюльге кибите, где готор тата? Туракюльге кибите, чурапчига, он на мэнхангалас бите дяр, бу ахсанига. Хюббэхэтте тигер кибите. Он на бочурапчи салангы гар тоа газ кибите девиттер, арат гар турар бахала. Салангы ух, рах, амрэ тутер, бирэ тутер тур. Рах ус. Ону кини тогаре бу салангара кибите ходуга иппыт тоа чурапчи салангы гар газ кибите де? Тогу мэ схема газоснабжения, бапруга, ухат үб бапруга булу. Онотон бега хакер гетип опрогону мен пром жарыктанар. Угу. Министерство промышленности. Хеп. Чагына дине газ баллонуна хылты кап то дине ипиттер. Хылтарга, конечно, ырган хос болу, потому что были жиженный углеводородный газ и сыналак болат. Анан бартынан хотел бы нотун дакпынаттан. Хатчы гостал. Хатчы. Ага. Потом билеген бийим проект акпытти. Колобур сакатран тифтигас. Икитенчи фибекке хиллака биге газперебат физизовтун модернизацияламыт. Уже жижный природный газ теңер кирехте. СПГ. СПГ бий тагара болак бутуна уже тух бар болар. Отопление ме туттар. Кыхтанек потом на кахе, он на дизельный автотранспорт, локомотив тары, энген суда там. Ага, что и было. Ага, он бланер баллар. Ага. Без стратегии тарных урлай. Бу, бюлю, че бы дейк иты, хе, бюлю коракка, саха транснефтегаз улегет трет, яхап служивание ора калембаран, ох, пон сатана риба карас таба тахтарай, кихыл болла дебитсе. Ол үрдюнен тех обслуживание вен төлі олар бұн дебит. Төлі әбет оқынар арақ бөтелер дебит. Это вопрос, то мне петим, то что это телевизор был прохожар, манг бе, улено онгор бут эрболаптун жантан качалывчэ, онг холур это уле онг холутун то холур ак баттамы пылана, кне ол улено туттагади, ону это вопрос холур сиа биде онгором баране битер хитер онгор бута пылакт бутна, бе барамут ол онг холут агнан ол качатыгар онгором бирихтэ. Ак баттаматак пылана улата бу кие телен хуан хеп. Сөп. Мен отыр бұтығым, өлігін түлі әбеппен денетер болады. Газ бейбіт, байбіт дейбіт тағаны сығынатын аға үрдігатын регионларға бұдан чәпчекі хорох ерге босқа дейбіттер. Босқа, газ тәхір бей Росия үрден хуақ. Әрі газ бұтығынаты Росия үрденен бейені орта дейхін бағы. Ағыр дүкті бол бағы, ағыр намақты бол. Орта. Орта хиналакут, эрери, конечно, бихи килимепит цурой болан, оттан оттупут кеме ухуне бет. Улиин бихи чувствуйду, дичей дихе. Тос сылыва оттан тақсар болак. Улиин бихи жаннар бут эрер катектарин дэхэп болар болар. Оттан регионер кетті холатық. Холовур, нара Красындарский крайдар, аварийный дара, үшкіні бухайынан тиян. Котелара тоқтаңа болады, ғылас болады. Сөйіпті, бұл газ дейгін біз бақа көлеріттен бейі олық бұт ұтылықтақ болады. Бұл газ сетіме қаннада бұсты барта әме бейгітті әме бітіттен тұтылықтақ. Бұл ғамталақ оны әрақтақ болуан генің ғырабыд. Күрәтшілі бітті, ұнық батты. Күрсе қадері, көлер бен дейінікке.